Ma mamak wak tibo-tibo tu, kecek. Ka syuting lah, cek. Ka syuting lah. Lah koriang sakua, kecek. Sia lah iko, ah, yo. Tu Sabianan kru deh. Tu Sabianan saudara deh lah. Cibir cek ke? Cibir, cibir aman tu cek. Cibir cek. Oh. Kom Om Ung. Om Ung. Buek sinematik, Ustaz. Gaya sinematik. Dak, awak supayo jan sampai beko ado peringatan, liak. Wak isi je konten lain tu kan. Ah, itu. Itu ya dah. Ado peringatan. Peringatan liak. Aku dak, anda akan dinonaktifkan ini. Eh, waktu itu takajuik jo deh. Untung lah aktif tiko tu lah, dak. Baraya. Iyo. Iyo. 3 bulan nak baisi tu, dah ado peringatan itu. Tapi kini lai diisi, lai lah langsung iklan dulu. Tu pikir, ah, yang ka diisi liak awak gitu kan. Tu dek awak tanyo video tu di Andri kan, nak tu dek. Yang wah, yang tu di ma dapek tiko tu lah dah? Badownload di itu. Di YouTube liak. Di YouTube yang Nagari Setuju. Eh, indak, indak. Aduh. Inyo di YouTube, wak, masuk lah. Indak ado doh, YouTube inyo, Nagari Setuju Batu dia. Eh. Ah, rekam, ah. Yo, barekam, boh. Tapi untuak konten YouTube. Ado doh, kok katiko obok direkam, indak ado kalua. Itu yang tingga di Padang tu. Itu bapindah ke langsung ka laptop tu. Alah, nak taedit tu. Iyo, obok rapi nan ba itu di Facebook kalua ke? Di Facebook. Dek, amak nan minta. Iyo. Halo, nama. Kirimkan agak ciek, ya. Oh, Tuhan. Itu kirimkan agak ompek, ah, itu, itu. Iyo, iyo. Awak pas ikut tu, yo, takolak, donga. Dia lah muak, eh. Dia minta lai. Dia dapek ciek je, ya. Kecil. Dah bela bucek ni, kira dia buat ni. Heeh. Dia yang ni, nyo curhat katiko dia. Iyo. Dah, awak ikut katiko sia baliak. Oh, alah. Sensor lah kau, sensor. Jadi, nelpon dia. Nelpon. Curhat dia. Curhat. Kau je ikut nyo dah, nah. Buat lagu cik dah, aduh, sudah sekali. Ah, di situ kato-kato itu nak ambiak pertama. Urang ko urang je ni dah, urang antah ka bilo je. Itu lagu yang ma? Agak ciek. Oh, untuak Rafi sabananyo tu deh. Eh. Buka siku. Nah, jadi ko banyak lu kan nonton lagu itu beko lek ko. Iyo. Apa gue yang kesini gara-gara dengar lihat YouTube ini? Oh, iyo. Kesini gara-gara viral Rafi. Iyo, iyo, den curhat gitu. Curhat. Dah, ba, dek urang kurang, yo, alu je ni. Bena lagunyo pas mau gampang keyboard. Iyo. Jadi sekali, ya? Jadi sekali. Kiro direkam lah nan itu pulo. Sako kok carito udah zaman dulu tu deh. Indak. Udah zaman dulu lain dulu. Eh, lain dulu lagu. Ah, gini lah. Lah dapek ya, bafoto ya, kini ndak ado awak deh, dong. Judul lagu, cak. Nah, itulah tu. Itulah beda. Beda. Mana tu? Basobok di ngalau dek maraton, tau ka baliak deh kini. Malah jadi FTV lo itu, nak. Oh, iyo, iyo. Ya, ni kalau sia lo kini kek ko. Eh, itu basobok tu jadi FTV. Kito ka baliak kini deh. Eh, kini baliak lo. Yang ka baliak kini? Iyo. Sia kek deh? Baliak eh kini. Salah, nan kawan awak, nan ka baliak dah. Oh. Kan itu nan sobok dengan awak. Anak tu urang Salansek. Ado cek lai anak tu urang Salansek. Sungai Lansek. Yo, nyo kawan Jima, anak tu no Salansek. Minta nomor kin, omai magiah. Minta nomor kin. Tok sia je, tok Daum. Tok sia, tok Nyan, kan. Omai magiah dia. Main foto eh, ko abang tu hai. Itu kan ado foto eh, dah. Ado motor, abang tu hai. Eh, entah jawabannyo kurang tahu lo den di ma waktu itu. Sia Imah? Eh, saking nak tolok di Imah nyampe ni, ya. Imah, Imah Imuk. Iyo. Atun nak lah jadi tu. Ah, Atun. Hah? Halo. Atun di mana tu? Iya. Banyak. Banyak gosip orang datang wartawan di Atun ko. Aku yo naiak video dek ko. Naiak rating aja. Naiak rating ko. Lah payah amek jodoh empat. Oh Tuhan, kirimkan agan ciek kasih sayang, bia denai ndak capek. Ndak ado urang ka manjodohan anak jo awak, sok. Tak ko? Lah iyo, ya, kan. Disensor ko lah. Mungkin den itu jodoh. Iya, iya. Masih bisa diatur. Menurut Mamak, sia nan rancak? Nan lain di itulah, sopo nan sado mantan awak ajo lah, sopo. Iya, mantan awak ndak ado nan ambiak dek Mamak lah. Salah sobo dah kecik. Iya. Gaduah kawannyo bagaduah lo. Iya. Bagaduah mu. Ini lah curhat Andri. Eh, ubak Andri deh. Kawan nak digaduah lo deh. Padahal dak doa gaduah. Ndak mungkin itu Daung deh, ya. Daung tagak mangawani urang, samo jo Daung jo manggaduah cewek gitu. Ndak salah. Ndak salah. Alah, cicik, napi, pisan. Ndak ado panggilan cik ajo, sayang, sayang, ke sodo-sodo, eh. Iyo. Ha. Tu baik ko kan ndak salah kirim, yo. Oh, itu dia, iyo. Dia pi, ya, Daung sayang. Ibu kontak. Lagi di mana sayang, ya? Kan lah ndak ado cerita salah kirim, yo. Ibu kontak di HP kini dah. Sayang jo isi sodo ya. Masih kalah aku. Betul. Dek sia kalah? Adalah sesuatu. Aku di tengkonyo nonton, pasti tekosi wak nonton. Nak diedit lagi dah. Diedit beko, tanang lah. Ini bagininyo je diedit dah. Tekosi dah. Sesuatu aja. Sesuatu penanya aja. Aku dek telomak kacang namo. Ah, iyo, telomak apo dah. Terus ni tu, kukuah. Oh, begitu. Mau di itu, mati kali tu. Ado dicolek di YouTube, ya, cak itu aja lu buat tu kan, ndak tagak main edit video lo, ya. Itu aja cara. Itu cara. Itu untuk ada keluar, ya, teman itu. Ada. Lah, salah dibuat aja tu, deh. Jeko-jeko aja. Habis deh gitu. Panak dulu, eh. Urang tu labiah pai marantau nyo kan tu, ndak bisa lah, awak pun lah jarang pulang nyo, eh. Deh, awak story nyo nanti-nanti nyo, caliak je di Instagram, ndak ado masuak-masuak tu nyo. Nyo di Instagram caliak story nyo. Ndak ado masuak tu nyo. Baedit dulu nyo. Sedang baedit dulu. Sedang baedit. Wah. Ko sadang baedit kini ko. Iyo. Nantilah video agak 3 bulan lai. Iyo. Supaya jan tutuik aja ni, Nyak, ya. Iyo, iyo.